Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Pŏng niu kơkuh kơ abih bang phung djuai ania, laih anŭn ană Dêga kâo djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah amăng klăm anai. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kâo kiăng ră ruai hăng tơlơi bruă kơ ƀing čar hơgŭm wơ̆t hăng bruă lŏn čar ană Dêga kơ ƀing ta. Laih mrô sa ơ met wa ayŏng adơi, mông hlâo adih, mơ̆ng čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, pô hlơi ta hmâo đĭ akŏ, ƀiădah anŭn ta kiăng pơdah brơi ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng thâo hluh, laih anŭn kiăng thâo tơgŭ đĭ, laih anŭn kiăng thâo krăn Yuan ngă sat, laih anŭn Yuan pơdjai kơ ƀing ta tơlơi hông lăng. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi ih ƀuh, laih anŭn lăm video kâo pơdah ră anai. Laih anŭn dŭm čô ƀing mơnuih Yuan cross. Cross anŭn lĕ jing tơlơi pia ñu lĕ kiăng hơduah pơdjai. Laih cross anŭn lĕ jing ñu ƀu brơi dŏ hơdip, laih anŭn ƀu brơi dŏ ngă tơ̆ng tah. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mông anai mrô sa, ơi khua Kơk Ksor dua ñu hăng Sam Rainsy. Ƀiădah mông anai ơ met wa ayŏng adơi ih hmâo ƀuh hăng dŭm bruă ơi khua Kơk Ksor, ƀiădah anŭn hăng Sam Rainsy ñu hmâo mă bruă hrŏm hơbĭt. Laih hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ƀiădah ñu hmâo kơ ƀuăn, laih anŭn krong hrŏm hơbĭt. Laih tui anai mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi hăng tơlơi anŭn, ƀiădah Yuan hil sa tŭt biă ñu lĕ yua kơ bruă pô anai yơh ngă ñu hmâo hăng tui anai tui adih, laih anŭn prung prang, laih đơ đam lŏn čar. Samơ̆ tơl, laih anŭn ñu kiăng hơduah, mơneč kiăng pơdjai hĭ ơi khua Kơk Ksor. Ơ met wa ayŏng adơi, ta hmâo ƀuh laih abih bang bruă, laih anŭn čơdơ̆ng mơ̆ng rơnŭk, laih thun 2000 truh pơ thun 2019, laih ơi khua hmâo mă bruă abih pran jua brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, laih anŭn ta hmâo ƀuh, laih anŭn kơ djai, laih anŭn tơlơi ruă tai. Ƀiădah hăng tơlơi ruă tai anŭn, ƀiădah ta kŏn thâo ôh, ƀiădah anŭn tui kâo pơmĭn lĕ. Sa lĕ jrao arăng. Dua anŭn lĕ ƀing pô mă kơnuă Việt Minh, ñu ngă hăng jrao mơ̆n, yua dah anŭn hăng tơlơi anŭn mơ̆n gơ̆ hmâo ruă, laih anŭn gơ̆ hmâo djai laih. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơl gơ̆ djai laih ƀing kơnuk kơna Yuan klin pơđaŏ hĭ gơ̆, laih anŭn hil mơ̆ ai, laih anŭn cross gơ̆, laih tui anai tui adih, laih pơdjai čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo met wa ayŏng adơi. Laih tŏ tui ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah tŏ tui yua kơ tơlơi hil kơ Yuan klin, hil kơ ơi khua Kơk Ksor laih hăng Sam Rainsy, laih ñu kĕč hĭ nao hla pơkăk laih anŭn boh lŏn. Ƀiădah ñu lĕ, nao anai anŭn ƀu djơ̆ hăng lŏn ia kơ ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta ôh. Lŏn ia anai jing ñu lŏn ia Yuan. Hrup anŭn mơ̆n ñu kĕč hĭ tui anai, laih anŭn kiăng ƀing ta huĭ, laih kiăng ƀing ta ƀu dưi mă bruă thim tơ̆ng tah, laih anŭn kiăng kiaŏ tui tui gưt tơlơi phiăn kơ ƀing ñu. Laih anŭn ñu lĕ 54 dân tộc là một. Laih anŭn čar Việt Nam lĕ jing sa, Bắc Nam jing sa, laih anŭn Tây Nguyên ta jing sa hrŏm ñu. Ơ met wa ayŏng adơi, ta hmâo ƀuh, laih Yuan klin ñu lu ngă djăp mơta, laih abih bang bruă. Tŏ tui dơ̆ng, ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah ñu kĕč, laih anŭn ta hmâo ƀuh, gah wa Y Duen Ƀuôn Dap. Ƀiădah gah Y wa Y Duen Ƀuôn Dap anai, gơ̆ ăt gir run, laih mă bruă čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, laih hrŏm hơbĭt hăng ơi khua Kơk Ksor, wơ̆t hăng hrŏm hơbĭt ƀing gah tơpul hơkrŭ gah phun rô. Samơ̆ ră anai gơ̆ ăt dŏ gir ră ruai tơlơi phrâo hiam, kiăng ƀing kơnuk kơna pơ Mi, laih wơ̆t hăng kơnuk kơna pơ Europe, kiăng djru kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, laih anŭn wơ̆t ană Dêga kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng quốc tế thâo lăng, laih anŭn kiăng djru glaĭ, laih ƀôn sang kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah Yuan klin hil nač gơ̆ mơ̆ng ai, laih anŭn kiăng pơdjai gơ̆ mơ̆n, laih anŭn cross, laih anŭn kiăng ngă lŏm ta kiăng pơdjai hĭ gơ̆. Wơ̆t hăng tơpul ƀing gơ̆. Tŏ tui dơ̆ng, ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn gah wa Ma Čăm. Wa Ma Čăm anai, ƀiădah čơdơ̆ng ƀơi đưm hră hlâo adih ñu ăt mă bruă hrŏm hơbĭt kơ ơi khua Kơk Ksor. Laih anŭn ñu jing iâu mơdưh, laih anŭn ƀôn sang kơ ƀing ta pơ Việt Nam adih, laih anŭn wơ̆t hăng lu ƀing pô pơkŏn, laih nao ur krao pơ Pleiku, laih kiăng duah glaĭ tơlơi hơdip ta ană mơnuih, laih anŭn kiăng duah glaĭ tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar, ƀiădah mă glaĭ lŏn čar kơ ƀing ta mơ̆ng tơpul Việt Nam, mơ̆ng chính quyền Đảng Nhà nước Việt Nam. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, ƀiădah anŭn ñu hmâo pơdŏng đĭ lá cờ kơ ñu pô, laih anŭn kiăng mă bruă kơ ñu pô. Samơ̆ Yuan klin ƀuh ăt Yuan klin ăt huĭ, laih anŭn ñu huĭ tơlơi soh kơ ñu hmâo ngă, laih anŭn ñu kiăng pơdjai hĭ mơ̆n kơ gơ̆, laih anŭn ñu cross hĭ gơ̆, laih anŭn ăt ĕp, mơneč ăt hơduah laih pơdjai gơ̆ mơ̆n. Tui anŭn ta ƀuh ơ met wa ayŏng adơi, ta rơngot biă mă, hăng dŭm tơlơi ta hmâo ƀuh, jing sa tơlơi ƀu hiam klă ôh, ƀing Yuan klin ta ngă. Anŭn tŏ tui ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ơi anai Nguyễn Đình Thắng, ƀiădah anŭn gah Cộng Hòa. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn Cộng sản gĕč hĭ gơ̆, yua kơ gơ̆ djru ƀing mơnuih tị nạn, laih anŭn djru ƀing mơnuih hmâo đuaĭ čơlah čơlap, wơ̆t hăng tơpul anŭn tơpul anai, yua dah gơ̆ jing ñu đại diện, laih anŭn gah bên luật sư, laih hrup anŭn mơ̆n, mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah ta hmâo ƀuh, ƀing tơdruă Yuan kơ ƀing ñu, ăt dŏ hil kơ ƀing ñu mơ̆n. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ta hmâo ƀuh, tơdah gơ̆ djru, ƀiă tơdah gơ̆ ngă bruă hơget, samơ̆ ƀing công an chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam hil nač biă mă, yua kơ djru phung djuai ania kơ ƀing ta, yua kơ ƀing gơ̆ kiăng mă glaĭ lŏn čar kơ gơ̆ gah Sài Gòn, laih anŭn kiăng plih hĭ tơlơi hơdip Cộng sản, laih anŭn ƀu kiăng ôh tơlơi hơdip Cộng sản, yua dah Cộng sản ƀrưh mưč, laih anŭn ngă tŭ juă ană ƀôn sang, laih anŭn tơlơi hơdip ƀu tăm tŭ tăm kơnar. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ih ƀuh lăm rup kơ ñu, ƀiădah Yuan, duă Yuan kơ ñu, ăt tui duah, laih anŭn kiăng pơdjai, laih ăt cross mơ̆n. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, hrup anai kâo kiăng pơdah đĭ, ƀiădah tơlơi djai kơ Ksor Kla. Ksor Kla anai jing sa čô mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Gơ̆ ƀu hmâo ngă soh hơget ôh met wa ayŏng adơi, yua kơ hăng tơlơi pơgŏ kơ ƀing kơnuk kơna Yuan klin, laih anŭn kiăng pơdjai gơ̆, samơ̆ kiăng gơ̆ kĭ lui tơlơi đaŏ. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n gơ̆ ƀu lui tơlơi đaŏ, laih anŭn tơl gơ̆ djai. Laih gơ̆ djai anŭn gơ̆ ba nao tơlơi rup gơ̆ djai, laih anŭn truh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Laih hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn ƀing kơnuk kơna, laih anŭn cross hĭ gơ̆, laih anŭn kiăng čơđăp amăng pran, laih anŭn čơđăp amăng hơtai boh kơ ƀing ñu. Tŏ tui ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn Y Quynh Ƀuôn Dăp. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah Y Quynh Ƀuôn Dăp anai gơ̆ ngă hăng media, ƀiădah gơ̆ pơr, laih anŭn gơ̆ ngă YouTube, laih anŭn kiăng pơdah brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn, laih anŭn tơlơi Yuan klin dŏ ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh, laih hăng tơlơi ƀrưh mưč kơ phung Yuan klin, laih anŭn gĕč hĭ gơ̆, hăng kiăng pơdjai gơ̆, laih anŭn hăng dŭm tơlơi ñu hmâo ngă, ih ƀuh laih, ñu taih amĭ ama gơ̆, laih anŭn ngă tơnap sang anŏ gơ̆, tơl gơ̆ pơdah anai ƀing ñu hil gơ̆, laih anŭn cross hĭ gơ̆, laih anŭn kiăng duah mơneč pơdjai hĭ gơ̆. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai tŏ tui hăng tơlơi nao pơkŏn dơ̆ng, ƀiădah hrup anŭn mông anai ta hmâo ƀuh, laih anŭn amăng YouTube, ƀiădah kênh Jrai News, tơ kơ Ama Lư, ƀiădah anŭn anăn Siu Thuan. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn Yuan pơhiăp kơ gơ̆ lĕ ama ƀlŏr. Laih anŭn ñik ñak kơ bơnai gơ̆ lĕ tui anai, lĕ tui adih, lĕ pioh, lĕ tui anai tui adih. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah mông anai ñu ăt hơduah pô ƀing dua čô anai, ha čô lĕ Ma Sơn, laih ha čô lĕ Siu Thuan, laih anŭn kiăng pơdjai gơ̆, yua dah, yua gơ̆ pơr đĭ hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang, laih kiăng kơ pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp Jrai, laih đơ đang anih anŏk, laih anŭn kiăng thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ hơdip lăm tơlơi čar tơpơngư kơ ƀing ta dŏ Yuan klin dŏ ngă tŭ juă, ngă sat tơlơi đaŏ, laih anŭn ngă lŏm ta, ka ƀu hmâo tơlơi hơdip ta ană mơnuih ôh met wa ayŏng adơi. Mông anai, ƀing Yuan ăt dŏ duah, pơdjai, kiăng prai hĭ tơlơi hơdip gơ̆, laih anŭn gĕč cross hĭ gơ̆, anŭn yơh hrup anŭn, ƀiădah anŭn tơdah lĕ ƀuh gơ̆, ƀing ñu kiăng pơdjai hĭ gơ̆. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah hmâo blan rơgao, laih anŭn kâo hmâo pơr đĭ, laih anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang, wơ̆t hăng ƀiădah anŭn ƀing công an xã Hbông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, ñu laĭ kơ kâo đuaĭ pơ čar Thái, wơ̆t hăng kâo pơr lăm YouTube kâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmư̆, laih kiăng rơđah, yua kơ Yuan klin, ñu laĭ kơ kâo lĕ Rơmah Thuyên anai jing ñu sa čô mơnuih ƀlŏr lĕč, laih sa čô mơnuih laih plư kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, mông anai ñu ƀuh hăng glaĭ hăng tơlơi soh kơ ƀing ñu, ƀing ñu hil biă mă, laih anŭn ñu cross, laih anŭn ñu kiăng hơduah, laih anŭn kiăng pơdjai kâo djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ta hmâo ƀuh laih abih bang bruă ƀing Yuan klin, ñu dŏ hơdip pơ lŏn čar Việt Nam ta pơ adih, laih ƀiădah ñu mă anih hmua lŏn ta, mă abih mơnơ̆ng ta hmâo, laih mông anai ih ƀuh, pơpă anih anŏk ta nao, ñu cross, laih anŭn ñu tui duah, laih brơi kơnuk kơna Yuan klin kơ ƀing ñu kiăng tui duah ĕp sŭ, laih pơ čar tač rơngiao, laih anŭn kiăng mă, laih anŭn kiăng ba glaĭ. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơtă kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, hlơi dŏ čar Kur, hlơi dŏ čar Thái, khŏm răng. Huĭ ƀing Yuan klin dŏ mă, suă tŭ, rơ̆k tơlơi kŭt kơm, laih huĭ ƀing Yuan klin kiăng mă kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng pơdjai hrup hăng ƀing ñu cross rơi ta ră anai. Wơ̆t hăng hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah Thủ tướng Phạm Minh Chính ră anai ñu đuaĭ đĭ djŏp anih anŏk lŏn čar, laih ñu kiăng ră ruai, yua kơ huĭ arăng thâo hăng tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă. Tui anŭn mơ̆n ƀing ta thâo krăn, laih abih bang bruă, ƀing ñu ƀlŏr kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi pô hlơi kâo hmâo ră ruai brơi hăng tơlơi rơngot hning ră anai pô ƀing công an Yuan Cross. Tui anŭn ta dưi pơčah đĭ kơ abih bang, kiăng rơbat hrŏm phung djuai ania kơ ƀing ta, pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao, laih anŭn brơi ta gir kơ abih bang. Wơ̆t hăng pô pơkŏn, wơ̆t hăng Y Pher, wơ̆t hăng ƀiădah wa Y Hin Niê, abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng kơdŏng glaĭ. Hiăp lu bĕ, ƀiădah anŭn tơlơi dưi kơ ƀing Yuan klin sa hrơi ñu či rơngiă. Mông anai kâo hmâo hơget ôh tơlơi pơhiăp đĭ ơ met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, laih rơkâo dŏ hiam.